Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков фембӕлд горӕтгӕрон районы цӕрджытимӕ. Октябрьскӕйы культурӕйы хӕдзармӕ 300 адӕймагӕй фылдӕр ӕрбацыд. Районы цӕрджытӕ ӕргом ныхас кодтой мидхъуыддӕгты министрады алы хайӕдты разамонджытимӕ. Бӕрнон кусджытӕ байхъуыстой адӕмы хъӕстытӕм, сӕ курдиӕттӕм, сӕ фарстатӕн сын дзуапп радтой. Уыдон та гыццыл нӕ уыдысты. Зӕгъӕм, пъӕлицӕйы кусджытӕ сӕ хӕстӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, закъонхӕлдтытӕ ма руадзынӕн цавӕр куыст цӕуы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕркастысты 2016 азы компенсаци чи нӕ райста, их куы рауарыд, уыдоны уавӕрмӕ. Иуӕй-иу цӕрджытӕ тыхсынц, ӕгуыстӕй кӕй бадынц, уымӕй. Иуӕй-иу фарстатӕ ӕмбырды рӕстӕг алыг кодтой. Адӕм ма ӕргомӕй загътой, пъӕлицӕйы куысты сӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, уый. Бӕрнон кусджытӕ адӕмы курдиӕттӕм лӕмбынӕг байхъуыстой. Ӕмбырды уыд ӕхсызгон цау дӕр. Михаил Скоков горӕтгӕрон мидхъуыддӕгты органты кусджыты ныййарджытӕн арфӕ ракодта ӕмӕ сын кадджын уавӕры бузныджы гӕххӕттытӕ радта.